hapon na in love ka mo saging patilaw namon nga isla sang Concepcion. This time, mabusogig ka mo sa kanamion sang isla nga kadtuanta. Sa Concepcion man ina gihapon. Updanta ang newest katropata si Kapuso Ken sa pagsiling nga I Love Summer. Mga kapuso, as promised, we will make you say, I love summer. Gani, let's continue our tour of Concepcion. This time, lagawan ta ang Bulubudjangan Island. Around 30 minutes from the mainland, malabot na ang isla. Kag ang maga-welcome sa inyo, ang 50-meter long sandbar. Gani, ginatawag ini nga Sandbar Island Beach Resort. The sandbar moves depending on the direction of the wind. Though magic lang, no? What people most like about this island is because of the long sandbar, which is 50 meters, and the white sand and crystal water. And also, ang masagugustuhan po ng mga guests and tourists here is because it is very private. Ini nga grupo, baw! Todo gid enjoy dito. Maganda siya, yung surroundings niya, malinis, tsaka yung service, ang maganda rin. We chose Sandbar because it's private and di pa masyado na-discover. Aside from the long beach, you may also enjoy snorkeling, fishing, boating, or pagidera ang inyo madumduman. Pwede nyo man malibot ang island to commune with nature. Really malinis at talagang the place is super ganda. Maraming mga punong kahoy na makapag-relax ka talaga. There are cottages for rent nga pwede ninyo matiniran or matulugan if mag-decide ka mo nga mag-overnight. What's best sa Sandbar Island Resort is that katawhay diri. It's so quiet and peaceful. For nature lovers, this is a place for you to come because you will enjoy and feel to be near nature in this place in the northern part of Iloilo Province. Mga kapuso, magadto mo diri sa Sandbar. Kung gusto niyo maligo, magpalinong, ini nga lugar, matawhay. Agang hangin diri, fresh air. Makarelax ka diri, kag makasiling nga I love summer.